Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiye de somazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Aijja añára onoráre nize baze hondilla sáf foribó de yían hoi daháiyum. Tóile onorá fottí din tuáñra kamiyab goríyeré ham bekkún gorí farifán. Añára añára zindigir mazé bout kissú zaga ókkolor mazé así. Esátolla onorá ói fare uggúa zamai otóba ói fare uggúa bou. Onorá baf maiyó ói fare, uggúa bái ói fare ar zonor, uggúa boin ói fare, ar zonor fóñjjaiyo ói fare, otóba ar zonor dhakor manúico ói fare. Zetót añára zodi zindigir mazé endilla bout zagar mazé, bout zonolla bout zagar mazé así de endilla hoilé, añára bicí sá ar zonottú ki lager yían, nize lage de yíanttú baró ar zonor ki lage de yíanoré añára age sá, yían añára gorí di. Te añára hon zagattú aiccí hoilé, ei zagar mazé añára rosom óiye de ki hoilé, añára ar zonoré, añára somazoré bicí sai. Toi ar manúic nizottú baró nizor gaaré cánti rakí tú baró ar zone cánti táki fán yían añára yían sai, añáráre endilla cíkai diyé. Toi kintu añárattú nize baze cúndor gorí nizor gaa nize yó kermos gorá foribó. Tóile añára ar zonoré saáte yíanor mazé kamiyab goríyeré gorí faribó. Toi baade somazor mazé yó zun zun modot lage, ín modot gorí faribó. Self care, nizor gaa nize kermos gorón, nizor gaa nize soón. Mani yían ki hoilé, añárar sehet bála óiballa bóliyeré bout kissú jinis ókkol gorá fore. Toi ei hísafe nizor gattú ki óiye de, ki lage de yían, báfe de yían, an óice de nái, báfi faribá. Toi añárattú gom lagi fán, nize gom lagi fán, nizottú ki lagibó de yían zanon sá. Toi nize baze saibálla, nize baze gom tákibálla hoiyeré fañssán jinis saá foribó. Ekkán óiye de nizor gaaré cúndor gorí añri tañri yere táka foribó. Ar bála bála hána ókkol, gom hána sehet loiyeré bála aibó de, sehet bála óibo de, endilla hána há foribó. Raitta cúndor goríyeré gúm za foribó. Baade aram gorá foribó. Baade nize ador goré de egana guccí loiyeré thaim estemal gorá foribó. Toi endilla zodi tuáñra nize baze, onorá nize baze zodi cúndor goríyeré sai faredde hoilé, onoráttu sinta yó homi zaibói, dilor mazé yó kúci aibó, baade kissú ekkán goríballa bol yó tákibo. Fottí din zodi onorá gaaré lorasora goríyeré tákibo, aró hána sehetor loiyeré, sehetolla bála óibo de endilla hána há de yían mani óiye de nizor gaa nize kermos gorón. Toi fottí din ham ókkol asé, mani góroré gusa de yían, ar hosor hák goré de yían, otóba kiti titi goré de yían óiye de bicí bála torika onorá gaaré lorasora goríbo de endilla bála torika ókkol ín óiye de. Ar onorá yá táke de góror atta hañsé, toi añribá, otóba zodi onorá decór mazé oi nase tase de endilla tákile ín tin yó gorí, ín goré de ín yó bála torika onoré gaaré lorasora goríyeré tákibálla. Hána hoó de yían, añára zun hána há, ín óiye de añára sehetoré gom yó gorí fare, hóraf yó gorí fare. Añára baddada biye hái aiccí de hána ói, ín óiye de bicí sá, bicí bála hána ókkol. Toi ei hísafe góror mazé rañdí há de yían óiye, yían yó añára nizor gaa nize kermos goré fán. Toi hána yó bout kissú há foribó, esátolla gula gala, hák kusú, baade gusso, dana, anda, ín óiye de sehetolla bicí gom. Aró bon, so, bát, ar kháuswe, ín yó gom. Faní bicí bicí goríyeré há foribó, ar kofi, sá, ínoré hom háile bála. Fottí din 1:15 baze gúm zaibó, endilla zodi thaim tákile, thaimor motafek goillé onorá gúm yó cúndor gorí zai faribó, baade gaar mazé yó bol tákibo. Tor mani 18 bosór manúicor zoniye 7 gónta lóti 9 gónta foijjonto fottí raitta raitta gúm za fore. Gúm zaibálla fottí din ek thaimor mazé gúm zaiyeré ek thaimor mazé zodi uçíle nizolla sehetolla bicí bála. Toi raitta no gúm zaite fúnoré yó no saiyó, TV yó no saiyó. Toi baade fottí din mani nomaz dua foijjó, aste aste tosbi sara dóijjo, ar kéla de ín asé, otóba hodúniye gana fúne, hodúniye Kuran Córif telawot ókkol fúne, ín yó gom, ar hodúniye aké, ar hodúniye gorom gorom, ki hoó, faní maz, faní loi goa dúwe, hodúniye saá há, hodúniye tel hodún asé, kucbó tel ín istemal goré, ín óiye de diloré cánti rakíbolla torika ókkol. Ín zodi goillé onorár sinta yó bicí homi zaibói, baade nizor gaa bútore cánti yó aibó. Toi ekká gorí fottí din zodi onorá aram gorí fare de thaim zodi tuwai farer, endilla óile raitta yó cánti goríyeré gúm zai faribó. Arekkán óiye de onoráre honnúaye dilor mazé cánti de. Toi ei manúic ín loiyeré egana bonon sa, fúañijja bonon sa. Toi endilla óile añárar zindegi yó cánti asé, añára yó nizor gá nize saiyé fán. Toi ei hísafe onorá góror mazé fuain suaingín loiyeré kélaiyó, onorá femili ókkol boiyeré kélaibá, háñcibá. Toi ar bout zaga fúañre fottí házoinna, fottí házoinna házoinna kissú ekkán fúañre goríba fuaingín loiyeré. Toi baade baf ma górot guccí diya kissú ekkán mani baf ma fuain suain bekkún fúañre gorí faribó de endilla kissú ekkán ham ókkol fúañre goríyo. Toi arekkán óiye de, ar zuún onorá fúañijja tákibo, fúañijja íine onorár diloré cánti de, onorá fosón goré de íin ítara yó fosón goillé endilla manúic ókkol loi fúañijja goré de yían bicí gom. Ar endilla fúañijja faibálla fúañijja ókkol loiyeré onorá mosjidot otóba churchor mazé zai faribó. Toi ar fúañijja ókkol loiyeré onorár iskulor mazé, fuaindor iskul asé de ére zai faribó, otóba ére community event ókkol asé, toi somazor mazé bout kissú goré ére nizor rosom dahái faribó. Toi ar hodún óiye de modot gorí faribó, volunteer gorí faribó, ére, ki hoó, bout endilla zaga ókkolor mazé maincé randí de ére modot gorí faribó, otóba driver goríyeré manúic ókkol aní di faribó. Toi otóba endilla ekkán jinis ekkán goijjúm, aijja añára hoiyeré endilla gorí faribó. Toi one zodi onor góror manúic ókkol loiyeré cúndor gorí ador gorí tákete óile, onor somaz loiyeré gom gorí tákete óile, one nizottú yó dilor mazé yó cánti lagibó. Toi onottú yó bout zon loiyeré fúañijja giris gorí faribó. Añárar rosomor mazé, añárar culture mazé nize gá nize kormos gorá foribó, nizor gá nize dil cánti táki fán gorá foribó, hoódde yían no tákile yó añára zuún gorédde íin bicí saiyé nizor cánti faibólla. Ei hísafe onorá añárar decótta salon fira íin tinoré banai hábaiyó thaim faile. Toi baade añárattú zodi nasi de endilla tákile yó faribó, ar añárar decór gana ókkol asé, íin gana gai faribó, nomaz dua fori faribó. Toi baade ére somazor mazé zuún zuún jinis ókkol ór, maincór biya asé, bout kissú zaga ókkol asé, ére mataile zaiba, fúañijja giris goríba. Toi íin óiye de nizor gá nize saibálla bicí zoruri. Toi arekkán óiye de añára zuún añárar decór culture ókkol asé, rosom ókkol asé, íinoré añárar fuaingínoré yó cíkai diya foribó. Ítararé, ítara hontí aiccé, yíanoré kúci lagi fán, ítarattú hoi fari fán, ítara US or mazé dhoóñr óile yó, ítara abar dada dabi honnúa ki ki goijjé, añára koumiye ki ki, añárattú rosom ki ki ókkol asé, íin añára fuaingínoré cíkai diya foribó. Toi endilla cíkai dile mottor ítara yó, ítara koum loiyeré, ítara cúndor goríyeré, cánti gorí, dil cánti goríyeré táki faribó. Bicí cúkuriya, añára video ibáre fúinno de yíanolla, monot rakíba, añárar dilor cánti ibá óiye de añárar átor mazé asé. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreters today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for provided interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.